Kadang perbedaan dapat dilihat ketika kita mempunyai pembandingnya. Dengan pembanding, kita punya jawaban mana yang lebih baik atau yang lebih efektif dan efisien. Contohnya, gaya balap. Dengan adanya Iannone, kita bisa melihat, membedakan, dan juga menilai bahwa dengan MotoGP saat ini memang diharuskan untuk memakai riding style yang ekstrim, bahkan hingga bahu menempel ke aspal. Dengan riding style seperti ini membuat para rider lebih mudah untuk memasuki tikungan, karena mereka mempunyai tujuan, dan tujuannya itu cuma satu, yaitu untuk menjadi yang tercepat.